buenos días hola me mudé para un apartamento súper bellísimo yo le escribí y ella se puso a llorar me dijo que no era fácil lo que estaba haciendo pero que, que el sacrificio era con confi que ya estaba allá y, y iba a tratar de hacerlo pues y bueno, mami, yo ahorita estoy trabajando y te voy a enviar a vos los 100 que te dije, mami. Oíste, para que por lo menos tenga ya ahí un repelito y yo te voy a estar ayudando así cada 15 días. Cualquier cosa que necesites y vos allí conmigo no tenéis pena, que si yo lo tengo, yo te lo doy. Kenny lloraba mucho porque hubo un momento que se enfermó y lloraba y decía que el cuerpo le dolía demasiado, que no quería seguir trabajando. Ella utilizaba esta frase y ella me decía que ya le dolían las manos. No sé por qué decía. Eso era como un decir de ella. Y yo le decía: Pero hermana, ¿a qué te referí? Que no quiero trabajar más de esto. O sea, estoy cansada.